Ya. Iya, Pak. Suamimu tuh datang ke tempatnya penjual jamu yang namanya Bianca. Apa? Udah, pijetin dulu. Pijetin dulu. Ayo sini sini sini. Iya, Sini. iya, pijetin, pijetin. Ya. Aduh. Ya, aduh. Iya, kagak. Pijetin. Sembarangan lu deh, tadi gua mulu. Ayo, pijetin. Wah, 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 sini, wah. Ya, gitu dong. Iya, dipijitin bentar ya, Pak. Pakai dibawa, Pak. Lah, ini nggak ikut kan udah keluar. Kan saya nyariin komeng sama Opi. Saya nggak ada. Lu jangan macam-macam, gue sambit nih. Udah main. Eh lu pada jalan-jalan aja, gua ketiban portal tuh. Ati. Manja. Apa? Ketiban apa? Ketiban Portal. portal. Kesian nih portalnya nggak kenapa-napa ya? Eh, jangan portalnya dong, ini. Ini kita dong ya. Macem-macem gocip. Eh, nih Rudi, Rudi, Rudi. Ini kalau topinya dilepas kayak kentang. Ya, mulai. Apa? ya? Ini ibu-ibu PKK ini mau kemana nih? Jeng, jeng. Sembarangan kita ibu-ibu PKK. Tenang aja. Kita gini-gini tiga diva tahu. Nih, Kris Dayanti. Kris Dayanti. Yuni Sara. Yuni Syara. Raul Lemos. Eh, kasihan lo itu udah kelamaan nunggu tuh. Eh kayaknya gila hari ini giliran kamu Nah, tuh. Ega, Olin, Apa? ya? Aminin. Ya, kenapa? Kalau mau PA jadi kecil. Wah, bener-bener. Jangan. Masa? Eh, dia bisa ngomong, cari yuk baterainya di mana. Ibu, Apa sih? parah banget. Apa Masa sih? pakai baterai? Pakai apa dong? Ini mah gampang colokin power bank. Ntar hidup lagi. Eh, udah. Itu kan ada, woi jauh banget sih. Sini, sini, sini. Sini, lu pengen deket tukang gendang mulu lu. Kan pengen digendang. Gimana, Bu? Jeng. Suami lu tukang gendang tiap malam ditabok lo. Maaf, permisi Bu. Kalau tiap hari ditabok, Ditabok. Romantis kagak, babak belur iya Bu. Ya udah, mendingan lo kawin sama tukang suling. Enak Jadi ya? Tiap hari ditiup. Maaf. Itu Mat Tarzan kita rayu. Tapi kayaknya lu aja deh. Iya. Ih. Lu aja deh. Udah nggak apa-apa. Sini sini. Wah. Masa gue bilang, Kok lu malah maju sendiri? Sini. Kapan lagi lo nyenengin kakek lo? Pakai lu sembarangan. Kapan itu? Lu takut deh, ah lu aja. ah. Udah. Ini kok muter aja ada apa nih? Jadi gini Pak, kita tuh sebenarnya lu yang ngomong. Pak, kan lu aja deh. Eh, jangan begitu, aduh. Aku kepingin pipis deh jadinya ini. Ya. Lu, Jeng, lu pada nggak adil. Gambreng deh biar adil. Sembarangan gam. Ya udah ayo ayo gambreng. Ayo udah gambreng gambreng gambreng. Sendiri menang ya. Dia mah nggak sopan. Kenapa? Yang lain pada pakai tangan, masa lu pakai kaki? Malah lu tangan. Eh, ayo, Sendiri menang, jangan suka irian. Sekali lagi. Rian. Oh, Udah maju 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 maju. Coba sekali lagi, dua kali dong, nggak sekali. Ih, gak cengcayaan ya. Percayaan. Gak cengcayaan. Percayaan. Percayaan. Sendiri menang, jangan suka irian. Nah, Lu, wah, pada kipe lu berdua lu ya. Bener-bener lu gue dikibulin lu. Udah, nggak Ayo. apa-apa. Ini Kembali laki-laki ke model. benang merah. Iya, Iya, Pak. Laki model begini tinggal 2 hari doang. Oh. Pak. Terus. Pak. Pak. korek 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 informasi. Dia buka. Dia udah buka aja. Pak Tarsan, Aku panas. itu jangan dibuka. Itu panunya merembet. Lu suruh sini bukan nakutin. Saya mau tanya nih sama Bapak. Tanya apa? Bapak bisa ngasih tahu kita nggak laki-laki kita pada di mana? Iya. Nggak tahu tadi ditaruh di mana. Hah, ditaruh emang laki saya repot. Kok ditaruh? Lah makanya Kak. Makanya lain kali naruh apa-apa taruh lemari dikunci. Lah, emang laki kita kamu? Eh, Pak, bukan apa-apa. Ntar kalau suami kita taruh di lemari takut digondol kucing. Iya. Bapak tahu nggak suami-suami kita mancingnya di Oh. Eh tangannya. Oh iya, Pak. Jangan deket aja. Wah gimana kamu ini. Pak, Iya, saya wawancara. Gimana rasanya dipegang sama gorila, Pak? Gorila banget. Saya nggak merasa dipegang gorila. Jadi, Pak. Dipegang sama pemain sumo. Eh, cepetan dong, jangan kada bercanda aja nih. Ntar Jadi kalau udah- maksudnya Iya. nanyain suamimu. Iya, Pak, di mana, Yang Pak? siapa itu Opi Jarwo Komeng itu. Pak Iya, Memeng, Pak Memeng, Pak. Pak kita sambil pijitin Bapak ya. Dan nanti dulu. Oh, ya. iya, Pak. Suamimu tuh datang ke tempatnya penjual jamu yang namanya Bianca. Apa? Udah, pijetin dulu. Pijetin dulu. Ayo sini sini sini. Iya, sini. pijitin. Ya. Aduh. Ya, aduh. Iya, kagak. Pijetin. Sembarangan lu deh, tadi gua mulu. Ayo, pijetin. Wah, sini, Wak. Ya, gitu dong. Iya, dipijitin bentar ya, Pak. Ya. Enak kan, Pak? Enak kan, Pak? Nah. Nah, emang kita biasa lama di kota kok, Pak. Wah, ini mantep banget nih. Aduh. Waduh, kok tambah keras. Aduh. Aduh, makin keras. Ah. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Ku tak ingin sayangku dikocok-kocok. Seperti arisan menunggu giliran. Aduh, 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 aduh. Mana tahan. Namanya tukang jamu masih perawan. Ya beginilah kalau anak gadis yang mandiri itu seperti aku. Aduh, aku tuh sampai pusing. Banyak banget orang-orang yang mendambakan cinta aku. Mbak jualan jamu, Mbak. Kenapa, Pak? Jualan jamu. Lagi aerobik. Jelas-jelas gue ngelap jamu pakai nanya. Saya mesen jamu satu. Jamu apa, Pak? Jamu kuat. Oh, jamu kuat. Emang selama ini Bapak kurang kuat? Iya. Bianca, Iya. Bianca. Iya? Lu ngapain? Lu lagi ngobrol sama colokan charger. Hey, sekarang. Ribut banget sama kita istri-istri orang kaya. Iya. Jadi kita mesti pose. Bener. Set. Lu gimana coba? Gue, aduh. Gue nih lama di Amerika loh. Pose doang masa sepele. Oh bohong lu di Amerika, lu ke jonggol aja muntah lo. Pusing ya buah-buah. Gue makan malam aja di Las Vegas. Ini makan malam doang Las Vegas. Gue batuk aja batuk di Singapura. Wah, bentar deh, penyakit tuh ngeluarin Iya. ongkos banyak ya. Iya. Batuk ke Singapura. Ngomong-ngomong kita udah sampo nih. Sampai. Itu maksud aku. Ini dia ternyata tukang jamu yang suka gangguin laki-laki kita. Iya, betul. Tuh. Ternyata memang bener. Dia lebih cantik dari kita loh. Bener. Lu tahu nggak? Laki gue pulang-pulang gue udah curiga. Ini laki gue kenapa rapat banget? Oh gitu. Iya, pantesan pas gue, laki gue tidur. Pas gue bangunin, mas, kunyit dong neng gitu. Wah, bener-bener. Permisi, laki gue nih, pas gue bangunin dia lagi ngigo. Ngigonya gimana? Beras dong. Terus gue tanya nih, beras kencur bang, lu kayak beras gitu. Mbak, tukang jamu. Iya, Maju Ada nih, jangan apa? Hey, Maju, Mbak, maju. tuh Kak. Iya dong. Sabar bisa. Cepetan buruan maju. Oke, Bu. Min, Iya. Ikan mentah. Lumba-lumba kali lo.